Hola, ¿qué tal mi gente? Tu amigo y hermano Dr. Chelo. En el día de hoy vamos a chequear el gire de esta spa. El cliente llamó que el gire no está trabajando. Llegamos aquí, vamos a chequear el agua. El agua está bien fría. Vamos a chequear el gire, pero está raro porque la temperatura en el app, en el teléfono, dice que está en 84. El agua está demasiado fría. Vamos a ver lo que pasa. Vamos hacia los motores donde está el gire para poder determinar cuál es el problema, la situación. Vámonos con cuidado porque aquí están en reparación. Parece que van a poner un tanque de gas. Y aquí están los motores. Aquí está la computadora, Yendi. Este es el sistema. Vamos a dar la vuelta para poder determinar cuál es el problema, por qué el gire no prende. Ok, aquí está el gire. Tenemos el filtro, la bomba y el gire. Chequear. Oye, aquí vemos el problema. Bueno, aquí creo que este es el problema. De acuerdo a lo que veo, por eso es que me está marcando una temperatura alta. Parece que es caliente el gire. Pero se puede ver, la bomba no está jalando nada. ¿Por qué? Porque tiene el socio cerrado. Por ahí entra el agua y está cerrado esa válvula. Y por donde sale el agua, que es retén, porque sale del gire. Si te das cuenta por sale el gire, va ahí a esa válvula, sistema de sal, y esa está cerrada. No hay una circulación en el sistema para poder arrancar el gire. Lo que vamos a hacer, vamos a abrir esas dos válvulas para determinar cuál es el problema. Y si abrimos esta válvula aquí, vemos cuando el agua empieza a entrar, pero tenemos que abrir esa aquí para que pueda haber la circulación. Entonces ahí podemos ver y aquí ahora veo que hay un liqueo en el gire. Lo voy a chequear ahora de dónde viene ese liqueo, pero ya podemos ver que hay una circulación. Vamos a probar el gire ahora. Ahí le dimos a encender al gire, arrancó la bloa. Y ahí vemos que el gire arrancó, pero tiene un liqueo fuerte. Bueno, el gire arrancó ahí. La razón por la que el gire no encendía era porque tenía la válvula cerrada. Pero puedo chequear, si cierra esa válvula, el gire apaga. ¿Ves? Automáticamente el gire apaga. ¿Por qué? Porque el gire tiene un switch de presión adentro, que ese switch de presión activa el gire, prende el gire, le pasa la corriente. Si no siente flow, agua, el gire se apaga. Entonces, desde que yo lo abro aquí, que la bomba empieza a jalar, el gire ahora tiene que encender. Ahí lo puede ver, lo puede escuchar, que arrancó la bloa. Eso era el problema, pero ahora vamos a resolver el problema de por qué está liqueando ese gire. Ok, tenemos el liqueo. No liqueo. Lo tuve que hacer ese tornillo. Gotta make it that screw. Everything is okay now.
Okay, now we can see the circulation in the water. See it? Now the water move. You can see.